Kachinghon Karbi solangdo arat do-an aphan sitame neli ahin pen adap kimi akardom pili iklo, kardom. Lasi non nelitum kedam bom lake Mukroh parchot. Mukroh ali, lake, Mukroh ali. Rongkhelan. Mukroh ali tika Shillong. Rongkhelan. Lasi jo non apirthe non kangsam apor scenery ta lang ta lang sap gari tharun ri. Lapen klangpatri labang he, ya, Kelvin Terang. Yo, kata he, handsome boy lo. Hi guys. Good morning everyone. Ya, non itum ta team Karbi Anglong, puson thakthak si itum ta team Dongkamukam. Kuba ke, muka be sangho. Hello. Oh, say good morning. Good morning everyone. Lapen lapu alangli abang ke imi asangho lo. Alangli ta inut Dongkamukam along pen figure kemenei abang pulo alangli ta. Lasi don marli, hadak Rongkhelan along lelo tangte ansi ako nangpaklang pon thujilang. Nanglangdun ik bom tame. Rongkhelan kedam lo. Way to Rongkhelan. Diphu det le Rongkhelan pu do, Diphu West Karbi Anglong ta Rongkhelan pu do. Jo sita lapu a-Rongkhelan abang ke arong men ma arjume-o, atovar ta thege thehoi lo jo. Sita longle aduk dukpik lang jo. Aduk thuke aduk lo, buriya. Rongkhelan atovar buriya. April, May bang melo. Hi. Finally, Rongkhelan nangle chilo jo. Karbi Anglong, under Amreng constituency. And now we are finally going here along with my senior. Rongkhelan. Rongkhelan puma rong na khelan dang jo. Langmepik adim enta. Ang dang na khelan dang. Ani. The time ke de khelan dang ko. Rongkhelan means bright village. Lapulo di. Jo. Lamesen ko. Kai langme, kai langme lo. Lason ma. Hem he chipa bolot thu a. Kadokave akorte ye tame lang kan kedo akorte ye tame sale uron share akorte ye atum ladak. Avlo kapevang setame nanglitum aphan pachinilo. Lang ta. Engpo lapen ke ningkan isi aphi ako nelitum dak vangthuji. Halaso school building nangtum thek-ik longpo, tovar nangtum thek-ik longpo, current nangtum long-ikpo, lapen nangtum aphan dak neli kechak an, ladak kechak pin pura lo an dam nelitum isi isi pen kapetang pen moning MP election aphrang aphrang laso kangpu ponji aphan neli nangtum aphan bor-i ponpo pusi lamchak pisi neli kadokave ta puthot nangtum aphan laso aningkan angbong nangtum keklem kedam kemesenji aphan nangphan alam aphan chordamsi neli lamthe ington-ikkoklo, kardom. Nelitum lama abang ketok pen ta itum pajirdunlo. Non atum kachoro nangji abang ke lahelo. Rat atum aphan kachoroji abang ke nanglitum jat asai le do pusita pini ilitum vangji apot lasa akesung kebo chethandunji pu chetongdun apotsi neli ahin pen nangtum aphan kardom pilo pen chorothu abang ke ilitum a-CEM sir pen alangli team pu nangkoklo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akethe keding atum alanglitum ladak.